La guerre qui fait s'entretuer les peuples. La guerre. Spectre infernal et dégoulinant de sang. Qui sème l'horreur sous ses pas et brandit des torches sur les cités opulentes. La guerre n'est rien comparée à sa sauvagerie et son horreur. Achille, qui, comme on le dit dans nos rangs, l'avait simplement provoqué en combat. Ce jeune fou, pour se mettre à ses pieds. Car lui aussi, ô Dieu, quelle puissance est la vôtre. Il l'aimait. Touché qu'il était par sa jeunesse, il s'approche. Mais quand il la voit fondre sur lui avec son abominable cohorte, lui qui a fait semblant de s'armer en ne prenant qu'une simple lance, le voilà qui s'arrête, se retourne, écoute, se met à courir, s'arrête et repart plein d'effroi. Mais sa retraite est déjà coupée. Il lève les bras, se baisse et va se cacher, le malheureux, sous un pin dont les lourdes branches touchent le sol. Entre-temps, la reine s'est approchée, suivie de ses molosses. Et au moment où, entr'ouvrant les branches, il veut se jeter à ses pieds. Aussitôt, avec toute la force de sa démence, elle bande son arc à enjoindre les deux extrémités, le lève et vise et tire et lui plante sa flèche en travers du cou. Il s'effondre. Un cri de victoire jaillit de nos rangs. Mais le plus infortuné des hommes vit encore, malgré la flèche qui lui traverse la gorge. Il se relève dans un râle, titube, tombe, se relève à nouveau et cherche à fuir. Allez, attrapez-le! Allez, Tigris, Léane, Hardy, Sphinx, Mélampus, Dirke, Hyrcaon, Hardy! Et fonce avec toute sa meute au Diane, fonce sur lui et le saisit par le cimier de son casque et le renverse, chienne au milieu des chiens, à faire trembler le sol dans sa chute, l'un lacérant sa poitrine, l'autre déchirant son cou. Lui, baignant dans son sang, frôle d'une main sa joue. Penthésilée, ma fiancée, que fais-tu? Mais elle lui arrache sa cuirasse, plante ses dents dans sa poitrine nue, rivalisant de férocité avec ses chiens. Oxus et Sphinx déchirant son flanc droit. Elle, son flanc gauche. Je suis arrivée.
sa bouche et ses mains dégoulinaient de sang.